Ngibingelele kuwe mlaleli, ngiyethemba ukuthi uyaphila-ke. Mina ngizocela kuwe-ke laphana-ke ukuthi uma ngabe usamusha leli khasi-ke leli-ke wenze okulungile-ke laphana-ke ucindezele ibhathini subscribe nje, akubizi imali, kumahhala nje, kepha ngisho nesenti-ke elimnyama-ke leli-ke khona uzokwazi ukuthi-ke uyithole zonke-ke iy'ndaba esikulethela zona-ke kulo-ke leli khasi-ke leli-ke udaba kulethele lona-ke namhlanje nithi-ke uJacob Zuma-ke laphana-ke we-MK-ke useveze amakhosi ajoyine umkhonto wesizwe, kodwa-ke angifuni ukuthi wezwa ngami-ke mina-ke udlalela-ke ividiyo-ke laphana-ke uJacob Zuma ezisholo yena-ke. Sesicela kuwe masuzwile-ke le clip-ke ungene ama-comment section of ubhasta abangani-ke ngalo lolu daba-ke lolu-ke bese ucindezela nebhathini subscribe akubizi imali, kumahhala nje, khisho nesenti-ke elimnyama leli-ke khona uzokwazi ukuthi ithole zonke-ke iy'ndaba esikulethela zona-ke kulo-ke leli khasi-ke leli-ke nawe-ke le video-ke awuyithokozele. Elenziwe leadership kulisihlangane lapha namhlanje kule ndawo ebaluleke kangaka, kuleli dolobha okuyilona dolobha lomhlaba wonke eliphethe umhlaba wonke wase-South Africa. Itoli. Siyabonga imina nonke nibe khona lapha namhlanje. Ngixolisa ukuthi sithatha isikhathi ukufika, hayi ukuthi sifike late nje ngoba silale kwaze kwalate. Ekuseni uma ngivuka kuye kwafika amakhosi isesegoli ngakasuki. Phakathi kwakukho namakhosi aphethe isizwe esidala kunathi sonke la, amakhoyisana. Sinodaba olukhulu kakhulu esilwenzile emlandweni wezwe lakithi, ukuhlangana kwendle emnyama. Bangasala ngaphandle abafowethu nodadewethu amakhoyisana sikanye nabo. Bona-ke bathatha isinqumo sokujoyina umkhonto wesizwe, sonke isizwe amakhoyisana. Bafike-ke ngoba bebezwile ukuthi umkhonto wesizwe namhlanje uzobe uthula umqulu wawo ozochazela ngawo isizwe ukuthi sifisa ukuliphatha kanjani leli zwe ngokwehlukileyo nokuzokwenelisa isizwe sonke na. Khona-ke lo mqulu sizonikezela ey'gabeni ey'khona lapha zabaholi. Sobheka lokhu thina esesibekile. Bebefike-ke bephethe owabo umqulu owenziwa amakhosi kwezinye iy'ndawo, bezowethula ukuthi sifuna ukukunika thina noma abanye bengakakuniki, ngoba banezinto ey'balulekile abacabanga ukuthi leli zwe kufanele lihlonishwe kanjani, liphathwe kanjani. Ibona-ke abasilibazisile ngoba uma uhlangene namakhosi ngeke uwatshele ukuthi heyi qedile manje sihambe noma singakaqedi ngoba ngilindele. Akuhlonishwa kanjalo emakhosini. Kufanele ukuthi uwalalele, uwalindele, uma bekhuluma benensa ulalele nje, ukhulume, ubuze, bakubuze njalo njalo. Ilokho okwenza ukuthi sithathe isikhathi. Elenziwe leadership kulisihlangane lapha namhlanje